Entonces, vamos a ver verbs. Driving a car, verbs. Verbos de conducir un coche or carro. So, to park. To park. Aparcar en un estacionamiento. En estación. So, to park. Poner. So, poner en marcha. En marcha. Poner en marcha. Comprobar el aceite. To check the oil. Oil. Muy bien. To fill up. To fill up. So, repostar. Repostar. Muy bien. Muy bien. So, revisar los neumáticos. To check the tyres. Necesito inspeccionar los neumáticos. Check the tyres. To service the car. So, reparar el automóvil. Inspeccionar todos los partes del coche. Muy bien. To indicate. Indicar. A la izquierda. Muy bien. To brake. To brake. Hold on, espera. To brake. So, frenar. Frenar. De repente, parar. Frenar. And to slow down. To slow down. Más despacio, por favor. Hacer más despacio. To speed up. To speed up. Acelerar. Acelerar. So, recoger a alguien. So, to pick up someone. So, traer a alguien. To drop someone off. To drop someone off. Dejar a alguien. Adiós. Dejar a alguien. Entonces, tener un accidente. Accidente. Tener. To have. Tener. To have. And to break down. Break down. So, averiarse. Averiarse en el equipaje? No. Paisaje? In the countryside. Paisaje. Yeah. And entonces, adelantar. To overtake. Adelantar. Adelantar. Okay, why? Entonces. Otra vez. To park. To set off. To check the oil. To fill up. To check the tyres. To service the car. To indicate. To brake. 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 To slow down. And to slow down. Hacer más despacio. To speed up. To pick someone up. To drop someone off. To have an accident. To break down. To overtake. Entonces, puedes seguirme en YouTube, Facebook y Telegram. También puedes encontrarme en Udemy, porque tengo más clases ahí de inglés para ti. Entonces, vamos a continuar explorando.